Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi akka i tettwalim di la vidéo, ad nexdem le flan-agi pâtissier. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Atan akka i twalam, yeffeɣ-d ayecki-t. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi i ṭṭfeɣ-d, nekkini ad t-id-xedmeɣ i le Thermomix. Kunwi ad teṭṭfem takasrunt. Dagi ad tesmiremt 750 grammes uyefki neɣ 750 millilitres uyefki ar tkasrunt-nkent. Mačči alamma s le Thermomix ara t-id-txedmemt. Nniɣ-d ad t-id-txedmemt di tkasrunt. Atan akka i twalam, 750 grammes. Dagi ad xedmeɣ toujours la balance-nni, le Thermomix. Dagi akka i twalam, ṭṭfeɣ-d la crème liquide à 30% de matière grasse. Dagini ad s-rnuɣ 250 grammes neɣ 200 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse, akka i twalam. Dqiqa ad t-id-teswejdemt, yernu yetteffeɣ-d ayecki-t d aẓidan. Tzemremt ad t-id-txedmemt à la vanille, au chocolat, les parfums i wen-iɛeǧben, i tḥemmlem. Nekk ad t-id-xedmeɣ à la vanille. Ata akka i twalam, 250 grammes. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ la vanille, akka i twalam. Nniɣ-d nekk ass-agi ad t-id-xedmeɣ s la vanille. Dagi ṭṭfeɣ-d tlata tmellalin. Voilà, nniɣ-as sin yewraɣen-nni n tmellalin. Ata kkseɣ-d imelli-nni ɣer daxel-agi, rriɣ ifuraẓ-nni ɣer daxel. Alors, xedmeɣ tlata tmellalin akked sin ifuraẓ. Imelli-nni kkseɣ-ten-id, kkseɣ-d sin-nni imelli. Trois œufs et deux jaunes d'œufs. Tlata tmellalin akked sin-nni ifuraẓ n tmellalin. Dagi sskeṛ, ad txedmemt entre 100 à 200 grammes. 100, 150, akken i tḥemmlemt iẓeṭ. Dagi xedmeɣ-as 200 grammes de sucre. Voilà, akka i twalam, 200 grammes n sskeṛ. Kunwi, ma ur tḥemmlem ara tiẓeṭ, sneqsewt-as-id. Tzemrem ad truḥem alamma d 100 grammes. Dagini ad s-rnuɣ la maïzena, akka i twalam. Ad s-rnuɣ dagini 80 grammes la maïzena. Atay toujours sxedmeɣ la balance-nni i d-nniɣ. Dagi ad s-txedmemt 80 grammes la maïzena, 80 grammes de maïzena. Dagi ilaq ad tceɛlemt lfuɣ ad yeḥmu, ad yeḥmu akkenni à 170, à 180, ad teǧǧemt qbel ad yeḥmu. Dagini nekkini ad ɛeddiɣ ad t-id-ssewweɣ daxel le Thermomix-agi. Akka i twalam, ad xedmeɣ dagini 10 minutes. Akked ad xedmeɣ dagini 98, akka i twalam, degrés. Dagi ad xedmeɣ 2,5. Voilà, ad ɛeddiɣ ad t-ɣelqeɣ, serreɣ tadimt, ad t-neǧǧ akkenni 10 dqayeq. Kunwi, mi terwim kullec, ilaq ad terwim kullec à froid, ad terrem takasrunt-nwen sufella n lgaz, ad tergwim, ur ilaq ara ad tḥebsem, ma ulac akken teẓram, la texture-nni tettuzur. Ensuite, ad kent-iciḍ i lqaɛ. Voilà, dagini atan nekkini ɛeddant 10 dqayeq. Dagi ṭṭfeɣ-d la pâte feuilletée, akka i twalam. Nekki dagi sxedmeɣ la pâte feuilletée. Voilà, ad tt-id-kkseɣ, akka i twalam. Ad ǧǧeɣ le papier-nni cuisson, wakken ur tettenṭaḍ ara sufella n lmul-agi. Voilà. Ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ irkelli, akka i twalam, le papier cuisson-agi, ma ulac ad ɣ-id-iciḍ i lfuq. Voilà, dagi ad qeɛdeɣ irkelli ɣef leryaf-nni. Dagini lmul ixeddem 24 centimètres. Ma tebɣamt ad yeɛli leflun-nkent, xedmemt la dimension-agi-ni. Ma tebɣamt ad kent-id-yeffeɣ arqiq, xedmemt jusqu'à 26 akkenni centimètres, 27 centimètres. Mi nekkini ḥemmleɣ leflun ilaq ad yili d aɛlayan. Dagi rriɣ-t ar lfuɣ à 170 degrés pendant 50 minutes. Dagini rriɣ-t ar lfuɣ 170, akkenni 50 dqiqa ara yettewway. Mi t-id-tekksemt, ad yismiḍ, ad terremt ar ufrijidiṛ, ad teǧǧemt akkenni minimum 6 heures. Ilaq ad teǧǧemt 6 swayeɛ deg ufrijider, d wamek ara t-id-tekksemt ara s-txedmemt. Nekkini dagi xedmeɣ-as la confiture d'abricot bac ad s-nefk la brillance. Neɣ ma ur kent-tewjid ara, tzemremt ad teṭṭfemt ciṭuḥ n tamemt, ad tdehnemt la surface-agi bac ad s-id-nefk la brillance. Nniɣ-d alamma semmeḍ, d wamek ara s-txedmemt l'étape-agi-nni, ad teǧǧemt deg ufrijider, nniɣ-d à peu près 6 heures. Alamma semmeḍ, ad t-id-tekksemt, nniɣ-d ad s-txedmemt la confiture-agi-nni sufella d'abricot neɣ ciṭuḥ n tamemt. Ha-t-ay dagi-nni ad t-id-bḍuɣ, yeffeɣ-d yiwen n le flan, Allah ibarek, yeffeɣ-d ayecki-t, crémeux, parfumé s la vanille. Ssarameɣ d la recette ara kent-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ha-t-an amek i d-yewwa s wadda, yewwa-d ayecki-t. Ha-t-ay d aɛlayan, daymi xemmeɣ lmul-nni amecṭuḥ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nneɣ, s tezmert-nwen.